meuˇ chi mvuhˇ chi mvuhˇ shiˍ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ co co yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ ve po kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ a meuˇ chi mvuhˇ shiˍ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ co co yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ shehˆ k'ai laˇ chehˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ bon cawˬ ve teˇ nehˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ a meuˇ chi mvuhˇ shiˍ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ co co yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ a meuˇ chi mvuhˇ shiˍ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ co co yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ piˇ laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ lehˬ, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma bon uiˍ hkawˇ le k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a taˉ laˇ ve, k'a taˉ laˇ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ shiˉ yawˇ hui cuˇ yehˬ hoˉ pawehˇ hpehꞈ leh, laꞈ maꞈ yuˬ paˍ k'o awˬ hk'a leh kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ. Henˇ la tuˬ ve k'o, shawˉ hpaꞈ nyi hkawnˍ a pa mehˆ k'o maˇ g'a henˇ la-o ve aꞈ. K'o awˬ yanˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a hpaˆ daꞈ chehˇ tuˬ ve, chi pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Nawˬ hui chi kaˬ lo chehˇ a htaˇ teˇ shiˉ le le bon lawˬ ve, hkawˇ yehˬ k'a ve yaˇ miˇ bon lawˬ kuiˬ, hawˉ hk'aˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ loꞈ e leh te chehˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw, a shu yawˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo kaꞈ, hk'aoˍ gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te shiˍ paˇ hpehꞈ ve, daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ paw g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Henˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ e gaˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve g'a k'awꞈ caˇ henˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ k'o, maˇ htaw maˇ k'aˉ le, va maˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, Shawˉ paˍ nyi hkawꞈ a pa liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le k'awꞈ gaˬ la piˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ co awˬ hk'aw leh beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ hpu shi kaꞈ haˍ pa taw, beˬ ve lawˇ ve chi hpu shi haˍ htaˇ tiˉ loꞈ la ve le. Hpu shi haˍ laˇ k'o, hpu shi ca sha ve hk'aˇ suh k'ai laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai puiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ paˍ henˇ ma yaˇ paˍ miˇ hpaˍ taˇ yaꞈ k'ai piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o k'awꞈ gaˬ la, laˬ tuˬ ve hkawꞈ a pa cuˇ yiˍ hpaw htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ tehꞈ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw leh, laꞈ sheh kaꞈ caˇ la ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve htaꞈ naˆ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve htaꞈ naˆ k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui hpoˇ hpiˇ yeˇ htaꞈ naˆ tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve leh uiˍ la mvuh la ve htaꞈ naˆ te leh, a tuˇ shinˉ nyi te leh hpu taˇ shaw ve awˬ hk'aw lo, သဘာဝဘေးအန္တရာယ် hpehꞈ la puiˉ ve aˬ miˍ toˍ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, miˬ paˆ ve, laiˉ ceuˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ga piˇ luˬ diˬ jaˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ shaw hpoˇ leh ngaˬ hui a teˇ chaw lo kaꞈ feu piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ laˬ chehˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ piˇ la tuˬ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te laˬ tuˬ ve chi shawˉ pawˍ shiˉ peuˍ teˇ nyi a te leh shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le kaꞈ laˬ hk'e kanˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi le, 25 nyi shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ k'o mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ mehˆ maˇ mawˬ ve awˬ moˍ le. Mehˆ maˇ mawˬ ve awˬ moˍ laˬ leh hpu tanˇ ca la tuˬ yoˬ le. Chi ve maˇ hkaˇ maˇ maˇ awˬ moˍ laˬ leh hpu tanˇ ca ve oˉ poˬ laˬ ve hko ve vuiˇ suhˍ htaˇ tuˉ te jaw ve, chi teˇ hkui g'a teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ. 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ chi ngaˬ hui daꞈ ve Eˍdenˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh 25 nyi k'o chi kaˬ lo laˬ leh oˇ teˇ haˉ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve teˇ hpaˍ te laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpu tanˇ ca la ve awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpu tanˇ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo kaꞈ ga piˇ ve hk'a shuˍ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh ga piˇ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le bon lawˬ htaˇ mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, shiˉ luˬ shehˆ maˇ k'oˆ, zuhꞈ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, kaˇ g'awˬ jaw ve teˇ hpaˍ kaˇ g'awˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ jaw ve chaw bon yehˬ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ngaˬ hui mehˆ cuˉ paˍ awˬ moˍ bon maˍ laˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve leh hpu tanˇ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ponˬ laˬ ve November ha pa htaˇ, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le laˬ leh g'a ga tanˇ piˇ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ piˇ k'ai taˍ ve hk'e laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ ca cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve chaw maˇ laˬ tiˉ te ve le. Chi pa taw kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˇ taˇ suˆ tiˉ keu a ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ laˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ a ve yoˬ. Shinˉ nyi bon lawˬ ve hk'e te laˬ k'o leuˉ leh kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, laˬ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a heuˆ piˇ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, 28 nyi shiˉ peuˍ ngaˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ le, pa vaiˉ lo cawˬ ve Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ, cuˇ yehˬ yaꞈ pawehˇ, cuˇ yehˬ laꞈ maꞈ piˇ pawehˇ, cuˇ yehˬ hoˆ pawehˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh committee hk'a peu-eˬ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. 10 naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi k'o pa vaiˉ lo cawˬ taˍ ve Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve cuˇ yehˬ hoˆ pawehˇ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'o shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ lo hpaw taˍ ve liꞈ hpu cuˇ yehˬ le, liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh, cuˇ yehˬ hoˆ pawehˇ, caˇ seˇ pawehˇ te tuˬ yoˬ. K'o, ceˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh committee teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ kuˬ piˇ a ve a shuˍ a le. Hpeˇ saˍ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'awꞈ nawˉ hpu taˇ shaw kuiˬ lo teh a ve cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ chi ve kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'a shuˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ choˬ kaˬ lo gaˬ la leh ngaˬ hui liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve 24, 25 ve cuˇ yehˬ yaꞈ pawehˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ piˇ la tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ law k'o ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ k'o teˇ hkui chehˇ taˇ laˇ sheˍ jehˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o laˬ tuˬ ve shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve bon pawehˇ g'a k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn leh, awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ hk'aw lo teˇ hkui chehˇ taˉ leh, yehˬ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw mawˬ bon lonˉ k'awꞈ peu ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ hto htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ ceuˬ cawˬ hkawˇ yehˬ mawˬ tuˬ teˇ hkawˇ yehˬ k'a la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh mvuhˇmiˬ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ mawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ nyi le le awˬ g'euˆ maˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ. Ka te le g'uiˬ leh ve heˆ chehˇ teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ tiˉ te gaˇ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ paw piˇ paw piˇ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ g'a tcuh laˇ chehˇ. Nawˬ htaꞈ nyi htaˇ Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ paw piˇ. Co caˇ ve hk'aw teˇ nyi le le, g'a hk'a dehꞈ te k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ baˬ piˇ baˬ piˇ. Ngaˬ cawˬ htaˇ peuˬ htaˇ ha peuˬ tuˬ, Yeˍsuˆ nyi ma cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hk'a ma ha lehˬ puiˉ ve awˬ lawn, shu htaꞈ hto piˇ leh awˬ chawˇ te ve hk'a peuˬ mawˬ piˇ sheˍ. Co caˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ paw piˇ paw piˇ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ paw tcuh laˇ chehˇ. Nawˬ htaꞈ nyi htaˇ Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ paw piˇ. Co caˇ ve hk'aw teˇ nyi le le, g'a hk'a dehꞈ te k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ baˬ piˇ baˬ piˇ. Ngaˬ co caˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ pon awˬ g'euˆ baˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi veuꞈ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ co caˇ te shaˍ. Yeˍsuˆ hk'a ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ shaˍ. Co caˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ awˬ leuˉ paw hkiˇ, paw hkiˇ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ awˬ leuˉ laˇ tcuh laˇ chehˇ. Nawˬ htaꞈ nyi htaˇ Yeˍsuˆ awˬ leuˉ paw hkiˇ. Co caˇ ve hk'aw teˇ nyi le le, g'a hk'a dehꞈ te k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ leuˉ shu htaꞈ baˬ piˇ, baˬ piˇ. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 407 maˬ. 407 maˬ. Awˬ lawn lonˉ Awˬ pa haꞈ shaˉ ve 407. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yaw taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'aw yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo, nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shawˍ hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ shaˍ laꞈ hkehˉ liꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 6, kaꞈ na e 2 teꞈ leh 3. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aw lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ piˇ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ k'aw moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ tcuh miˬ dawˬ, dawˬ miˬ suh, dawˬ miˬ g'aw suh tcuh laˇ suh. Mvuhˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpu daꞈ tuˬ, nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve g'uiˬ hpu paˇ lo, haꞈ ve awˬ chawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ dawˇ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo, a hk'aw lo, a hk'aw lo hpaw daꞈ ve, hpaw daꞈ ve, nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve g'uiˬ pfuhˇ paˍ lo, a hk'aw lo, a hk'aw lo hpaw daꞈ ve, hpaw daꞈ ve, haꞈ ve awˬ chaw geh co co chehˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpu daꞈ tuˬ, dawˇ haˍ ve co co maˇ cawˬ kuiˬ lo, htaiˍ hk'awꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ g'a hpaw daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo, a hk'aw lo, a hk'aw lo hpaw daꞈ ve, hpaw daꞈ ve, nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve g'uiˬ pfuhˇ paˍ lo, a hk'aw lo, a hk'aw lo hpaw daꞈ ve, hpaw daꞈ ve, haꞈ ve awˬ chaw geh co co chehˇ ve, mvuhˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpu daꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ chaw ngaˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ g'a hpaw daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo, a hk'aw lo, a hk'aw lo hpaw daꞈ ve, hpaw daꞈ ve, nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve g'uiˬ pfuhˇ paˍ lo, a hk'aw lo, a hk'aw lo hpaw daꞈ ve, hpaw daꞈ ve, haꞈ ve awˬ chaw geh co co chehˇ ve. Ngaˬ taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ nyiˇ a k'awꞈ chi htaꞈ teˇ geh toˇ k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ ve. A menˬ. Ha pehˇ gaˇ paˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ g'awˬ shehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yaˇ cawˇ cawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ k'awꞈ te tu la ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ shi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw coˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'awꞈ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ ngaˬ hui hpawnˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ shi ceh maˇ heˆ leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon, a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ le yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 33. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh nyi ma gawˬ leh tehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ yuˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ bon naꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a te lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ. Maˇ daꞈ ve hpawˇ lo g'aˇ-oˬ ve g'aˇ la chehˇ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ pa taw leh luˬ k'ai shoˇ k'ai leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htawˇ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ la chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a nyi awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'a te hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve hk'e, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ ga laˇ ve, nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, nawˬ caˍ laˇ to laˇ fuiˉ laˇ deh laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shiˉ nyi awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ, a yeˇ uiˍ ve kanˉ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ teh taˉ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ ve geh teˇ geh, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ bon k'aw jaw lo jiˇ la chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haꞈ hpehꞈ chawˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ la gawˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, te leh shoꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ha k'aˉ leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ kanˉ te laˇ ve hk'e gawˬ leh cawˬ tcuh laˇ leh, g'aw teh taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 htaꞈ awˬ lawn teh ve hk'e le, nawˬ ve tcuh yaˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ caˉ te leh g'a k'awꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ awˬ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e le, g'a na g'a yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ leh g'a yehˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh a yeˇ taˍ leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a yeˇ taˍ leh veuꞈ deh k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh lo bon chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ bawˬ hk'oˆ g'a hui lo chehˇ ve yaˇ paˍ caˬ laˇ teˇ g'aˇ, yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ laˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Kanˉ te g'a lawꞈ lawꞈ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon geh teˇ geh, nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh laꞈ sheh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, yawˇ kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la, g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˬ laˇ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ Saˇ saˇ iˉ leh iˉ iˉ htuˇ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ ve paw nyi paw haˉ geh teˇ geh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon g'aw chiˇ mvuh ve hk'e le chiˇ aꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ Saˇ saˇ iˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve 28 nyi ha pa 2 maˬ 1 maˬ yoˬ law k'o, a shaꞈ 21 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. 21 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, Cuˇ yiˍ ca ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ henˇ ve, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a ca henˇ leh, uiˍ la daꞈ la chehˇ peuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ, cuˇ yiˍ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, yaˇ miˇ Sansaˇ-e ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve law k'o, mvuhˇ ciˇ tuˬ degree college awˬ hk'aw lo yawˇ liꞈ ciˇ yeˬ g'a henˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hpawˇ g'a henˇ tuˬ ve lehˬ, awˇ hk'awꞈ awˇ baˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ henˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ nyi ma gu chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Sansaˇ-e ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ ve 10 nyi hk'e ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ, yawˇ liꞈ g'a k'awꞈ na tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ henˇ taˇ jawˬ taˇ ve, yawˇ g'aw tawˇ taˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a ga coˇ caˇ laˇ ve hk'e le, loˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a leh, laˬ tuˬ ve စာမေးပွဲ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ leh yawˇ liꞈ na tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ naˍ piˇ. Yawˇ ve awˬ nyi ma iˉ iˉ htuˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ kaꞈ uiˍ la peuˬ. Laˬ tuˬ ve 26 nyi ve law k'o, a shaꞈ kaꞈ 19 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve law. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ iˉ htuˉ teˇ g'aˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon kaꞈ, ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 19 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh 20 hk'awꞈ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ leh, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ tuˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ leh, chi teˇ hkui yawˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ သူနာပြုသင်တန်းကျောင်း awˬ hk'aw lo သားဖွားသင်တန်း g'a henˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh leuˆ yuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ henˇ ve hk'e le, mvuhˇ ciˇ tuˬ shiˉ yoˬ lonˉ awˬ hk'aw lo leh tuˇ g'a senˇ ve cawˬ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ g'a henˇ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ lehˬ, leh tuˇ g'a senˇ ve te jawˬ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ iˉ iˉ htuˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh dawˇ law kuiˬ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon hawˉ lo ceh tiˉ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ lehˬ, Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo hto laˇ taˍ ve g'a g'aw g'a shiˍ g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le hpehꞈ la ve leh naˍ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui dawˇ nyi leh hk'e G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ na nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ leh, haˍ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˬ zuhˬ tuˬ ve leh naˍ, k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve leh naˍ, k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ tuˬ ve leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, g'awˬ daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn te leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ haˍ chehˇ ve, chaw hk'aw chaw naˆ dawˆ caˇ naꞈ caˇ ve tiˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a mvuhˇ mawˬ chehˇ ve hk'e le, htawnˍ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ htawnˍ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw cawˬ ve hk'e le, maˇ daꞈ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve pa taw, htawnˍ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ve te ve peuˬ te ve awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi meuˇ ceˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hinˉ g'a hpaˇ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te leh oˉ k'oˍ peu bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kanˇ chehˇ ve yoˬ. Hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ htaꞈ keu chehˇ ve hk'e le, a shu yawˇ ve nyi ma yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh, loꞈ-e ve teˇ nyi cawˬ ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ yanˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa leh tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ tcuhˉ k'o, hawˬ chiˇ ve hpehꞈ ve teˇ tcuhˉ k'o, gawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ awˬ lawn, kehˉ leuˉ leh sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ teˇ caˇ te leh hpu g'a pehˉ laˬ chehˇ ve coronavirus awˬ lawn te leh kaꞈ, g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ ve yaꞈ gawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, biˬ po siˍ po teˇ hpaˍ te leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ laˬ chehˇ ve tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ te leh kaꞈ yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ponˬ laˬ ve 2019 nyiˇ 20 ve awˬ yanˇ htaˇ kehˉ hehnˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, nawˬ ve toˍ laꞈ k'oˆ a te leh tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e le, ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a shuˍ hk'a deꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ g'aˇ ve maˇ jaˇ-oˬ ve law G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ gaˬ la peuˬ ve 50 te leh awˬ leuˉ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ ve law k'o, hkui caˇ naˍ ve, pfuhˍ caˇ naˍ ve, hkui sheh hkui tcuhˉ kuiˬ awˬ g'awˇ naˍ ve te leh awˬ g'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve shaꞈ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ geh lo chaw naˬ maˇ oˬ ve naˆ tsuhˇ gu haˍ gu chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ ma maˇ jaˇ ve pa taw leh kaꞈ, hkanˍ gu chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ uˍ tehˉ awˬ leuˉ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, cheꞈ naˬ kaˇ naˬ ve nuˇ g'uiˬ sho ve teˇ hpaˍ te leh, meuˇ ceˇ tuˬ shiˉ yoˬ lonˉ te leh hk'e maꞈ yaˇ shiˉ yoˬ te leh, yaꞈ nyi aˬ htuˇ kuˇ seˇ hkanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hkanˍ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve a hkaw aˬ piˇ laˇ ve hk'e le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a shuˍ naˆ tsuhˇ hk'a deꞈ gu leh daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Kanˍ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve ngaˬ hui Laˇ huˍ hkaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ k'aˉ liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, nehˬ siˉ viˉ hiˉ maˬ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˇ tiˇ chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ ve dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e le, awˬ ceˬ ve nyi ma geh teˇ geh hk'a deꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a suh nyi biˍ hpawnˬ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh g'a te k'ai tuˬ ve ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh g'a te k'ai ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ piˇ laˇ ve geh teˇ geh ha lehˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh 2024, 2025 liꞈ hiˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jaw chehˇ ve G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve 28 nyi law k'o ngaˬ hui pa maˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ yaꞈ pawehˇ cawˬ ve yoˬ. G'a chiˇ aꞈ tuˬ ve nyi ma gu chehˇ ve cuˇ yehˬ yaꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve hk'e le, k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ hk'e le hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ leh Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ yaꞈ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve maˇ chaꞈ pa teˇ nyi law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Jehˇ to neh Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ yaꞈ pawehˇ cawˬ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve a suhˍ suhˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha yeunˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai hoˆ tawˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ a paˍ a miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ha pa chi teˇ maˬ lehˬ 26 nyi hk'a tiꞈ henˇ taˉ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpeꞈ paˍ k'o hk'a dehꞈ hpeꞈ taˉ peuˬ. G'a k'awꞈ caˉ hpeꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ hpeꞈ g'a tuˬ leh, laˬ tuˬ ve maˇ chaꞈ pa ve law k'o kaꞈ g'a k'awꞈ na tuˬ ve 12 tanˇ ve, တက္ကသိုလ်ဝင်တန်း စာမေးပွဲ loꞈ e tuˬ ve yaˇ paˍ a miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ saˍ lo chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ leh, henˇ leh g'aw leh hpeꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ a miˇ teˇ g'aˇ le le ve henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ law laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ nyi leh shawˍ nyi leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve awˬ bon lehˬ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e le, g'a haꞈ yuˬ taˍ ve deˇ deˇ ve law. Ca kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh g'a yehˇ chehˇ ve, g'a taˇ g'a luˬ chehˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh, kanˉ te ve pa taw leh k'ai caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ taˍ leh, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo hk'a dehꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, Yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ yehˬ le le kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˇ yuˬ taˍ leh, yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ vuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh, awˬ bon uiˍ shiˉ htaiˍ laˇ na laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Nawˬ ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'oˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ hpehꞈ ve pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍ paˍ chi teˇ maˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh laˬ tuˬ ve April ha pa g'a te tuˬ cawˬ ve a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, jehˬ daꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, dawˇ pawˍ gaˇ shiˍ laˇ ve awˬ bon geh teˇ geh hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ bon uiˍ shiˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ pfuhˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ mehˍ tehꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le tawˆ la chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'e le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Facebook online awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon na laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ ve hk'e le, a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi February ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ 23 nyi ve awˬ yanˇ te leh, chi teˇ shiˉ kaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, March ha pa ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve k'ai ve laˬ ve toˇ ve yiˬ ve te ve dawˇ ve k'ai hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh lo g'aˇ va ve hkawˇ geh teˇ geh chehˇ a chehˇ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ yuˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171 maˬ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, yawˇ ve awˬ hpfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ hpu hkawˇ geh teˇ geh na leh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. hui bon hkawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, တရားဓမ္မနှင့် လက်တွေ့အသက်ရှင်ခြင်း, teˇ shiˉ le le g'a kaˇ ve bon hkawˇ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve, hk'a caˉ ehˍ hpehꞈ aw laˇ maˇ hpehꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 7:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Haˍ kaꞈ haˍ jaˇ ceˇ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ga paˍ kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi bon hkawˇ htaꞈ hk'a caˉ-ehˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve lehˬ, maˇ hpehꞈ g'a ve te chaˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a caˉ-ehˍ maˇ hpehꞈ g'a mehˍ, haˍ jaˇ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ-a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a sha sha-ehˍ hpehꞈ chehˇ-aw dawˇ k'o, chi teˇ ceuˬ ceuˬ yaꞈ-aw ve tehꞈ shaˍ tiꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw lehˬ, mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi taˉ leh tawˆ k'ai ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 1:23, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Teˇ shiˉ le le teˇ nyi le le g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, mehˆ g'uˇ nyi aˉ leh tawˆ-e ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ chehˇ ve chaw heˍ paˍ hk'e le, chaw heˍ ma hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, a poˍ hk'ai maˍ laˇ k'o, vuiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, na sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'o, sha law leh-a k'oˆ ve chi, chi awˬ nu hk'aˇ nu ceh tiˉ shiˍ ve le. Bon hkawˇ maˍ laˇ ve, tawˇ yaw puiˉ ve, na sha ve leh awˬ g'aˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ k'oˆ a laˇ k'o, chi ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lawꞈ chehˇ-aw laˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, maw jaˇ-oˬ ve 45 miˬniꞈ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 12 naˍ riˍ hk'a caˇ-e peuˬ k'o, 30 miˬniꞈ ve bon hkawˇ cawˬ ve yoˬ. 35 ve cawˬ ve yoˬ. 25 miˬniꞈ ve bon hkawˇ cawˬ ve, bon hkawˇ ehˉ chi suhˉ-e ve teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le le awˬ pon lawꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ k'o hk'a caˇ-ehˍ taˇ htaˇ htehˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ lawꞈ k'o g'a caˇ htehˍ ve yoˬ. Oˇ k'o maˇ hawˍ k'o g'a gu yuˬ ve yoˬ, g'a nyiˆ yuˬ ve naˉ. Hanˍ chehˇ nyi tuˬ awˬ pon yaꞈ cuˬ tsuhˇ ve hk'e le hawˍ tuˬ awˬ pon g'a nuˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon yehˬ hpawnˬ hpoˆ a leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw kaˬ lo k'oˆ leh maˍ piˇ-a ve teˇ ceuˬ, g'a kaˇ leh na g'a k'ai ve awˬ teˇ ceuˬ, haˍ jaˇ ve ceuˬ teˇ maˬ yoˬ le. Shaꞈ lonˉ nawˬ chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ-a ve chi hk'e maˇ heˆ ngaˬ dawˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ na g'a k'ai ve, teˇ ceuˬ maˍ ve, teˇ ceuˬ na g'a ve pa taw, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ la ve. Ca taw chaw kaˬ lo ngaˬ hui k'oˆ-a ve hk'e le hk'a shehˍ tiˉ k'awꞈ na g'a k'ai k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te k'oˆ ve chaw bon hkawˇ g'a kaˇ laˇ k'o, nawˬ yonˍ ve nawˬ g'a hpuˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ na g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ chaw maˍ laˇ leh na g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ haꞈ yuˬ g'a hkanˍ yuˬ g'a ve, oˇ ve chaw bon hkawˇ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ k'awꞈ te k'o, teˇ ceuˬ k'oˆ-a leh teˇ ceuˬ k'awꞈ na g'a k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ hkiˉ tuˬ fanˬ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ ve yaw ve maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ k'awꞈ g'a nyi, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ k'awꞈ g'a nyi mawˇ jaˇ-oˬ. K'awꞈ maˍ htehˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ suhˉ kaꞈ maˇ cawˬ. K'oˆ peuˬ k'oˆ, k'oˆ peuˬ k'oˆ ve tiˉ k'oˆ chehˇ ve, bon maˍ paˍ kaꞈ maˇ loˍ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ yaˇ kaꞈ maˇ loˍ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ loˍ. Kaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a awˬ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ tuˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaw kaˇ-oˬ ve k'oˆ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, 100 hkawˇ kaˇ k'o ngaˇ hkawehˇ na g'a k'o na g'a ve, ngaˇ hkawehˇ dawˇ pawˍ k'o dawˇ pawˍ ve pa taw, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, ciˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ ve hk'e le, bon maˍ ve k'oˆ kaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, bon hkawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hk'a hawehˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'o maˇ nawˇ nawˇ-e te leh a poˍ hk'ai ve leh tawˇ pa haˉ te ve k'o k'awꞈ nawˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ awˬ lawn teˇ maˬ tiˉ hk'ai ve shehˆ pawˆ gaˬ mehˍ, awˇ pawˆ gaˬ mehˍ k'oˆ ve k'o k'awꞈ nawˇ ve, awˬ hk'aw ve awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ shiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ကမ္ဘာ့ဩဇာလွှမ်းမိုးမှုအများဆုံး chaw chi ma ma htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˇ lanˇ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ leh 100 g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ-a htaˇ, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve kaꞈ ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ jaw, shehˆ chehˇ ve, te pa taw shehˆ ca gaˬ ve le. Moˍhaˍmehˆ naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve hpaˇ shiˉ, Yeˍsuˆ naˍ baꞈ shehˆ chehˇ ve, g'a kaˇ ve hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ maˇ te, g'a kaˇ ve hk'a shuˍ ehˍ maˇ te. G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve freedom of choice k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le, sha hpawˇ cawˬ ve hk'e loˇ loˇ laˇ laˇ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tiˉ leuˆ yuˬ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ pa haˉ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve mehˆ k'o ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, chi ve htaꞈ ciˉ sa nyi k'o, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ k'ai ve hk'awꞈ nawˉ leh la ve aꞈ maˇ kawˆ. 10 naˍ riˍ hkawehˇ k'o taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ aˉ hk'aw tawˆ la ve leh tuˬ ve teꞈ chaꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ maˇ te chi ve awˬ leh kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, oˇ hk'awꞈ nawˉ g'a mui kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, oˇ awˬ baˬ ceh g'a chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ chiˉ shiˉ k'o leh leh mui kuiˬ maˇ cawˬ law k'o aˉ leh k'oꞈ e ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo 5 miˬniꞈ leh haˉ awˬ laˇ, 1 miˬniꞈ leh haˉ awˬ laˇ, teˇ naꞈ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'aw leh, teˇ naꞈ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ awˬ to gaˬ-oˬ ve, kanˉ awˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ leh la ve aꞈ maˇ hkiˉ leh bon yehˬ k'ai k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ leh kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to tcuh nyi le. K'o k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o kanˉ te ve hkui jaˇ huiˍ jaˇ a lo huiˍ tehꞈ yoˬ. Chi pa taw leh a, bon yehˬ maˇ k'ai awˬ g'aˇ jehˇ a k'oˆ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, bon yehˬ maˇ k'ai huiˍ jaˇ ve pa taw kanˉ te ve huiˍ jaˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai k'oˆ ve, chi hk'e ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ awˬ bon yehˬ k'ai kanˉ maˇ te-o k'oˆ ve chaw a shu cawˬ le. Kanˉ ha baˬ leh kanˉ hpehˇ baˬ leh bon yehˬ k'ai k'oˆ ve awˬ yanˇ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ iˉ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai cawˇ ngaˬ yaꞈ chi teˇ shiˉ kanˉ maˇ te mehˍ. Ngaˬ bon yehˬ k'ai cawˇ mehˍ, ngaˬ geh taˇ la mehˍ. Ngaˬ bon yehˬ k'ai cawˇ mehˍ, aˉ hkehˉ chaw taˇ ca te la mehˍ. Maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o, kanˉ awˬ hpawˇ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo g'a mui ve 1 naˍ riˍ hkawehˇ naˉ, ngaˬ hui k'o nyi 1 naˍ riˍ hkawehˇ tiˉ yoˬ. Shu geh awˬ 2 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ mui ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon aˉ mo jaˇ, haˆ vaˇ vaiˇ te peuˬ cawˇ ve tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ kanˉ te ve, teˇ shiˉ ve ngaˇ nyi hk'a gaˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ma awˬ yanˇ cawˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'e shawˍ ve, bon yehˬ hk'aw 1 naˍ riˍ hkawehˇ 2 naˍ riˍ g'a mui k'o mo jaˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ g'aˇ tcuh nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon maˍ laˇ k'o, saˍ laꞈ chi shiˍ leh k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ hteˇ ehˍ k'oˆ laˇ ve le. Bon hkawˇ chi hteˇ ehˍ juˇ leh k'oˆ a laˇ k'o, chi ngaˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ k'o, bon yehˬ maˇ k'ai-o, saˍ laꞈ hkawˇ maˇ na-o, awˬ nu teˇ yehˬ k'ai, bon yehˬ peh jaˇ awˬ kaˍ awˬ nu k'ai tuˬ ve, vaiˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chi te maˇ cawˇ, oˇ ve te maˇ cawˇ k'oˆ a laˇ k'o, maˇ te-o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaꞈ ca te yoˬ a shu k'oˆ le. Hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ tcuh hkawˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, hkawˇ hkawˇ leh kanˉ te ve, bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ k'o hkawˇ hkawˇ leh k'ai ve maˇ cawˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve hk'a shuˍ, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o ngaˬ hui kanˉ cawˬ tawˆ la k'o, kanˉ cawˬ leh bon yehˬ maˇ la-o mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui bon yehˬ maˇ la laiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ca-e tehꞈ ngaˬ hui te puiˉ ve htawˇ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, bon yehˬ k'ai cawˇ, awˬ na k'o hk'e leh bon yehˬ k'ai cawˇ leh k'oˆ leh haˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, leuˉ leh maˇ chehˇ sha k'o, bon yehˬ maˇ k'ai ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ hk'a leh maˇ chehˇ sha k'oˆ ma, nyi ma maˇ sha k'oˆ ma, tcuhˉ tcuhˍ yehˇ naˍ k'oˆ ma, k'awꞈ hk'aw naˍ ve k'oˆ ma, bon yehˬ maˇ k'ai aˉ hk'aw ceh chehˇ a k'oˆ ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ tcuhˍ yehˇ naˍ ve ngaˬ maˇ chehˇ sha, ngaˬ yaꞈ nyi kanˉ maˇ te-o a shu k'oˆ le. Chehˇ haˍ kaꞈ hkanˍ te ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo k'o chehˇ haˍ kaꞈ hkanˍ te ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ hk'aw te ve pawehˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ hui hpu taˇ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ te caꞈ, hk'a dehꞈ te caˇ, hk'a dehꞈ te daweh. Bon yehˬ hk'aw ve aꞈ k'o, laiˉ laiˉ ca gaˇ ve, laiˉ laiˉ g'a ca gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ leh a shu yawˇ yehˬ k'a caˉ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, laiˉ laiˉ maˇ caˇ, hk'a biˇ keu leh maˇ lawꞈ shiˍ la k'o, hk'a biˇ keu leh hk'a jehˇ hui ca nawˉ caˇ ve. Bon yehˬ hk'aw lo laˬ k'o, hpoˆ hoˆ a mehˍ k'oˆ leh shu geh tuˬ g'a k'oˆ ve cawˬ tuˬ tcuhˉ tcuhˍ maˇ k'oˆ le, shu awˬ ha kaꞈ te nehˇ ve, hpoˆ maˇ hpaw k'oˆ a ve kaꞈ hpoˆ hpaw teh ve, awˬ hkawˇ hoˆ a k'oˆ kaꞈ maˇ na ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ te puiˉ ve pa taw naˉ, bon yehˬ hk'aw laˬ k'o hpoˆ hpaw teh ve, nyi gaˇ k'o nyi ve, nawˬ hui teˇ meh g'a kaꞈ nyi ve yoˬ hk'e na k'o le. Teˇ hkui kaꞈ hpaw teh ve nyi oˇ, chi ve laiˉ loˆ ve hpaw teh ve, nyi a ve maˇ heˆ. Bon yehˬ laˬ k'o, hpoˆ hpaw te ve kanˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'o, a shu hpoˆ hpaw haˆ le, a shu hpoˆ nyi haˆ le. Hoˆ baˬ ve tawˇ yaw g'a maˇ g'a. Kanˉ te ve awˬ yanˇ k'o, hpu maˇ g'a yehˇ k'oˆ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ hk'aw k'o, hpu g'a yehˇ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a leh naˍ maˇ shiˍ le. Chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve shinˉ nyi ve a suhˍ shehˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, chi teˇ shiˉ chi ve ciˉ te te laˇ mehˍ k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ te haˆ k'oˆ ma, ngaˬ maˇ te haˆ k'oˆ ma k'oˆ leh, chi chi ve ve k'ai leh maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw k'o leh, a yaꞈ taˆ tuˬ, a yaꞈ taˆ tuˬ g'awˬ feu coˇ caˇ ve, yaꞈ htuˇ toˇ boˆ, yaꞈ htuˇ tehˇ boˆ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ te haˆ ve kawˇ ve chi chi ve ve k'ai ve, bon yehˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ bon maˍ leh zuhˬ k'o, shehˍ yaꞈ hawˉ sheˍ, shehˍ yaꞈ hawˉ sheˍ, cawˬ maˇ hkawˇ naˉ neˬ le. Bon maˍ ve zuhˬ jaˇ, chi teˇ shiˉ leh saˍ laꞈ chi maˍ laˇ k'o leh, saˍ laꞈ ma chi maˍ laˇ k'o, oˇ hpaˇ maˍ chi ma maˍ laˇ k'o, bon zuhˬ jaˇ. Liꞈ hpu g'aw laˇ ceh kaꞈ tawˆ la laˇ ceh kaꞈ shiˍ-oˬ. Hkui sheh naˆ caˍ kuiˬ oˉ k'oˍ k'ai te tuˬ ve g'aꞈ ca ve shehˍ yaꞈ hawˉ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'anˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ awˬ leuˉ 1 naˍ riˍ te laˇ chi ma pehꞈ laˇ, 2 naˍ riˍ te laˇ chi ma pehꞈ laˇ k'o, teˇ nyi ve 4 naˍ riˍ overtime OT yaꞈ e ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hk'aˇ. K'o k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh, bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh nyi k'o hk'a caˇ-ehˍ hk'a hawˍ-ehˍ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve chaw, hk'a caˇ-ehˍ maˇ k'ai leh maˇ hawˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw chi hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ tawˆ la g'a ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a, yaˇ cuˬ tsuhˇ ve hk'e yoˬ. Teˇ paˉ naˍ naˆ heh jaˇ laˇ k'o, awˬ hawˉ yaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ awˬ hk'oˆ taˆ la ve yoˬ. Teˇ paˉ naˍ naˆ heh jaˇ k'o, teˇ paˉ taˆ e ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ la tuˬ chi, ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ chi ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve kanˉ. Chi ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve shiˍ-aˬ ve kaꞈ, piˇ laˇ paˍ k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ piˇ, piˇ laˇ paˍ k'o ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh, naˍ naˆ heh chehˇ maˇ piˇ leh awˬ hk'aw leh, teˇ hpawˇ lawˬ jaˇ ve teˇ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a caˇ-ehˍ hk'a hawehˬ k'ai g'a tuˬ, yaꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, Liꞈ hpu taw chi htaꞈ bon hkawˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ maˍ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve, laiˉ pawˆ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ ca k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ kanˉ te ve loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ tcuh gaˇ. G'uiˬsha ceh tiˉ ca chehˇ leh bon tiˉ te chehˇ leh bon tiˉ ca chehˇ k'o, kanˉ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha tiˉ bon g'aˇ hteꞈ te k'o, bon ceh tiˉ lawꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ caˇ tuˬ ceh bon lawꞈ chi ceh tiˉ te chehˇ k'o, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te na g'a e la ve hkiˉ ve oˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui ve bon hkawˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hawehˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw, awˬ lawn chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a caˇ hpehꞈ-aw laˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ a yiˇ teh ve ceuˬ chi kanˉ laˇ, G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ feu pehˍ a nyi le. Ngaˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hk'a shuˍ ve mehˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a. Ngaˬ a yiˇ teh laˇ, ngaˬ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ, ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ, ngaˬ awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ hui loˍ ve htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tehꞈ, G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e k'oˆ leh ka tiꞈ te laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha maˇ te hpanˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve ceˇ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 24:1 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve kaꞈ, miˬguiˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve kaꞈ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve, yawˇ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Chiˇ mvuh 127 tawˆ 102 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ maˇ paˇ k'o le, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ maˇ paˇ k'o, nawˬ hui yehˬ te ve, nawˬ hui venˇ shaw ve, nawˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve mehˍ le, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha maˇ te taˍ ve yehˬ a hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ a shaˉ k'o shaw shehˍ hpaˇ shaw kaꞈ shaw deˇ ceˇ. G'uiˬsha maˇ caˍ maˇ taw laˇ k'o, mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ te meh meuˇ naˆ hk'a gaˬ kanˉ te ve kaꞈ, a hk'e le yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ k'o, nawˬ hui hk'aˬ maˇ te kaꞈ te, te ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ hpaˍ k'o, peuˇ hk'a cehˬ k'oˆ a ve, Ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ngaˬ maˇ g'aˇ va, ngaˬ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te, aˬ htoꞈ ma a shuˍ le. Oˇ, shehˇ de awˬ hk'aw lo yehˬ ve aˉ chuˇ buiˇ a shuˍ a k'oˆ ve, daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Te a nyi k'oˆ ve naˉ neˬ le kaꞈ nyi a co k'o, ngaˬ maˇ ga laˇ k'o te a nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e G'uiˬsha yaw chehˇ ve, ngaˬ maˇ cuˇ leh ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh te k'o te a nyi, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ k'o, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ htaꞈ ca cuˇ la k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve laˇ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ iˉ kaˆ paˇ lo yeˬ ve hk'e yawˇ ve awˬ geu, yawˇ ve yonˍ ve k'o, chaw mawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tcuhˉ a ve pa taw, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ a nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve, a shu dawˇ sha le. Dawˇ a k'o dawˇ sha ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hpehꞈ bawˬ ve, hpehꞈ a hpehꞈ chawˇ ve, g'a hkiˉ ve, g'a faˍ ve, g'a kawˆ ve, vuˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te a kaꞈ, hu lo jaˇ k'oˆ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o hu lo jaˇ k'oˆ ve, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ loˍ leh mvuhˇ yeˬ ma yuˬ leh mvuhˇ awˬ hpeuˇ hpeuˇ te laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te a tuˬ naˍ maˇ shiˍ shehˍ, nyi ma haˍ ve naˍ maˇ heˆ, htoꞈ ma naˍ maˇ heˆ heˆ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma naˍ maˇ heˆ heˆ tiˉ te chehˇ a ve. K'oˆ k'o, awˬ paˇ awˬ kui awˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ a kaꞈ ce, G'uiˬsha ve yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh yonˍ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a k'o, hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ yoˬ. Bon yehˬ taˆ ve, bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a caˉ daꞈ leh naˍ baꞈ teˇ teh ve teˇ maˬ tiˉ ve maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha a caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ tiˉ ve shaˉ hkiˆ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve shaˉ hkiˆ k'o, chi ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ a leh awˬ hk'aw leh, co ha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, bon lawˬ caˍ jaˇ ve, bon hkawˇ na caˍ jaˇ ve k'oˆ a leh, bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw mehˆ g'uˇ nyi a leh, leuˇ ve Yaˍkoˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ehˉ hk'e yoˬ. Heˍ hkawˇ ceh hpehꞈ ve, chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve, mawˬ g'a ve hk'e le. G'uiˬsha geh k'ai leh G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh awˬ chawˇ te leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e yoˬ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui online hk'oˆ nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ shiˉ ve nyiˇ shehˇ ha cawˬ ve, aˉ hk'aw chehˇ a ve, bon yehˬ maˇ laˬ ve aˉ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ laˬ ve le bon yehˬ a. Aˬ htoꞈ ma taw aˉ hk'aw chehˇ a leh online ceh nyi leh bon lawˬ chehˇ ve le. Ciˉ cawˬ awˬ hk'aw maˇ k'ai gaˇ ve laˇ, saˍ laꞈ maˇ nyi gaˇ ve laˇ. Hpehꞈ la chehˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e te hpehˇ piˇ a taw htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ la, saˍ laꞈ nawˬ chi chiˉ nyi k'o live stream te a laˇ ve pa taw leh a, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ maˇ laˬ k'oˆ ma k'oˆ ve naˉ, saˍ laꞈ maˇ dawˇ cawˇ a paˍ teˇ naꞈ k'oˆ naˉ, saˍ laꞈ maˇ cawˇ a paˍ k'o bon yehˬ maˇ k'ai ve chi a ceh cuˇ leh chi a ceh kaꞈ hpehꞈ a k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui yaw piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ hui suh laˇ k'o nawˉ hpaˇ saˍ laꞈ ca tuˬ laˇ piˇ k'oˆ ve, hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi pa taw leh shinˉ nyi shinˉ nyi bon maˍ ve awˬ pon laˬ htaˇ k'o, shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai mehˍ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai. Chi hk'e ceh ceh maˍ haˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ a kaꞈ, leh teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a caˇ e maˇ k'ai k'oˆ ve chi kaꞈ, chi hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ shiˍ, G'uiˬsha maˇ cawˬ, bon yaˇ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ, oˇ hk'e ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui g'a te yuˬ ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ g'a ca ve, bon yehˬ g'a ca ve maˇ cawˬ k'o, chi teˇ yanˇ oˇ hk'awꞈ bon lawˬ ve le, laiˉ hk'awꞈ cawˬ le, laiˉ cawˬ kuiˬ k'o laiˉ cu leh bon g'a lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ kuiˬ k'o laiˉ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ, chi kaꞈ teˇ geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Chi kaꞈ shawˍ hpehꞈ ve naˉ awˬ lawn k'o bon yehˬ maˇ cawˬ ve law, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, laiˉ kaꞈ maˇ g'a kuiˬ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to g'a te ve. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ leh kanˉ maˇ te mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo ce ka leh chehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi hk'a lehˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ uˉ peunˍ ve a yaˇ taˇ a suˉ yaˇ awˬ co-e htaˇ, Facebook hk'oˆ tawˆ la ve, chi mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, chi paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh shinˉ nyi htaˇ laˬ ve le k'o, shinˉ nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ cawˇ ve a. Shinˉ nyi k'o maˇ laˬ leh maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ na nyi ve le. Chi mvuhˇmiˬ chaw bon lawˬ heuˆ jaˇ ve pa taw, bon lawˬ ve maˇ hpehˇ k'ehˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, chi hk'e k'oˆ na nyi ve yoˬ. K'o yawˇ hk'awꞈ paˍ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ shinˉ nyi ceh tiˉ tanˇ leh g'a laˬ ve, hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ heuˆ tuˬ coˇ caˇ k'oˆ leh k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn cawˬ la kaꞈ cawˬ la, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui phone line kaꞈ maˇ cawˬ, internet kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te g'a sheˍ le. G'uiˬsha hteˇ k'oˆ a laˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 44 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui k'o nyi ma awˬ hk'aw lo leh co ha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, chi awˬ hteˇ cawˇ hk'e hawˬ ve k'oˆ ve, တရားမျှတမှု a k'oˆ ve le. တရားမျှတမှု ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chi ve htaꞈ te chehˇ a k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ leh bon yehˬ maˇ k'ai gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ, shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ dawˇ leh nuˬ shu hk'a shuˍ ehˍ g'aꞈ heuˆ leh g'aꞈ te ve k'o, chi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Oˇ hk'e te ve yaˇ naˇ hk'aˬ ma te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve le. Chi pa taw hk'aˬ ma te kaꞈ G'uiˬsha maˇ shaˉ ve, te te leh hpu g'a laˇ k'o, hpu htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lawˇ paˇ maˇ piˇ laˇ ve, lawˇ paˇ paˍ le a k'oˆ piˇ leh hpeh k'ai laˇ ve, k'awꞈ peu hk'awꞈ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh pa taw hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma va teˇ ceuˬ uˇ saˇ peˇ mvuhˇ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teh k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ hui teh laˇ nyi, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6 33 chi ve awˬ lawn teˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve Awˬ pa shiˍ ve, nawˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve le. Kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ ve laˇ. Kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Kanˉ g'a te ve yoˬ le. Yaꞈ taw shinˉ nyi bon lawˬ ve awˬ teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te ve lehˬ, teˇ nyi ve hiˉ naˍ riˍ awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a te tuˬ yoˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ k'o, g'a ga caˇ paˍ k'o, awˬ yanˇ awˬ leuˉ kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. K'o ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ tuˬ loˍ ve le. Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve Kawˇlawˇsehˇ 3:23, 24 awˬ hk'aw lo g'a nyi le. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh hk'a dehꞈ te-o. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui kanˉ te ve htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chaw yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 1 te 16 awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ moˍ teˇ nyi teˇ htehꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hkanˉ jehˬ leh te ve yoˬ. Oˇ ve awˬ teˇ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi teˇ htehꞈ g'a tuˬ po law ve kaꞈ shu maˇ ca kuˬ la leh maˇ ca la leh kanˉ maˇ g'a te ve, k'aw naˍ liꞈ htaˇ ve teˇ moˍ, teˇ sha g'uˇ htaˇ ve teˇ moˍ, mvuhˇ hpeuꞈ la pawˇ shehˇ naˍ liꞈ teˇ moˍ leh kanˉ jehˇ ve awˬ yanˇ ngaˇ naˍ liꞈ paˇ neˇ ve teˇ moˍ k'o, ngaˬ ve a pehˉ mvuhˇ hkuꞈ hk'aw kanˉ ca te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma piˇ, shehˇ ngaˇ naˍ liꞈ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, shehˇ naˍ liꞈ laˬ kaꞈ teˇ htehꞈ, teˇ sha g'uˇ laˬ kaꞈ teˇ htehꞈ, k'aw naˍ liꞈ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ nawˬ awˬ hkanˉ jehˬ ve laˇ hehꞈ teˇ htehꞈ k'oˆ leh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ te paˍ chi awˬ teˇ htehꞈ g'a gaˇ leh te ve, baw kaꞈ baw tuˬ yoˬ, jo kaꞈ jo tuˬ yoˬ, uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ kaꞈ maˇ tcuhˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ kanˉ loˍ jaˇ-oˬ, kanˉ kiˍ jaˇ-oˬ, kanˉ moˇ jaˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw k'aw naˍ riˍ 12 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ, 5 naˍ riˍ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ tcuh ve le. Yawˇ ve a pehˉ meuˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, maˇ shaˉ k'o luˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ mawˇ luˬ ve shonˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkanˉ maˇ jehˬ, kanˉ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ haˉ te k'oˆ ve. Chi pa taw leh kanˉ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nyi ma pfuhˇ leh nyi ma k'aw leh te laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ maˇ biˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ a ve chaw k'o, awˬ yanˇ biˇ a kaꞈ kanˉ baˬ-oˬ ve pa taw, oˇ hk'e ceh tiˉ g'a ve k'oˆ ve chi tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh nyi ma pfuhˇ a leh kanˉ hk'a dehꞈ te ve k'o, G'uiˬsha shiˍ a le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ law k'o, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha maˇ cawˬ, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw ve kanˉ g'a te ve, neˇ aꞈ caˍ piˇ ve, tanˇ tuˬ caˍ piˇ a, tanˇ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, caˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha maˇ shiˍ kuiˬ bon yehˬ maˇ cawˬ pa taw bon g'a maˇ lawˬ, bon hkawˇ g'a maˇ na, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ hk'e te a tehꞈ yawˇ hui maˇ k'oˆ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve, ca pa taw hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ htaˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve, oˉ k'oˍ yawˇ hui maˇ pui. G'uiˬsha ve awˬ meh peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ tuˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha ceh tiˉ kuˬ leh bon lawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le. Chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw g'a hkanˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ leh bon lawˬ ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, naˍ taweh te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, g'a hkanˍ kaꞈ hkanˍ cawˇ ve hk'e le g'a hkanˍ kaꞈ, g'a hkanˍ ve oˇ ve chi yawˇ hui hk'oˆ awˬ vuiˬ maˇ gaˬ leh ponˬ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, bon hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ, bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a caˇ ehˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e, a sho-eˬ htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ co-e leh ngaˬ hui ve awˬ co-e k'oˆ ve chaw a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ daꞈ-oˬ le. Ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ awˬ ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ bon kanˉ te paˍ yoˬ. Shaˍ laꞈ maˍ k'o yawˇ maˍ ve te ve awˬ chi hk'e te ve, a shu yawˇ awˬ to maˇ te ve k'o yawˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to maˇ na yuˬ ve k'o yawˇ maˇ k'oˆ. Shaˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ ve yawˇ awˬ chi hk'e te ve, ngaˬ cawˇ ve naˍ, nawˬ hui cawˇ ve naˍ tiˉ k'o G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ sha, haˍ jaˇ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ leh, ca mawˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve chi htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yugoslavia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Ernest meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ uiˍ la htaˇ yawˇ chaw naˆ hkawˇ ma te ve naˉ, caˬ bonˉ ma te ve, te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'awꞈ gaˬ le k'o, India mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve, awˬ to kaꞈ le, chaw kehˉ nehˉ, chaw tehꞈ nehˉ, chaw kehˉ nehˉ ehˉ k'oˆ loˬ naˉ, maˇ uiˍ maˇ mvuh le, chi mawehˇ ve cawˬ k'aꞈ k'awꞈ e ve, yawˇ htaꞈ Teresa tehꞈ meh piˇ a ve, teˇ nyi htaˇ Calcutta venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo chaw teˇ g'aˇ sha te chehˇ ve, awˬ to veuꞈ k'aˉ k'o g'a keu peu chaꞈ chiˇ ve, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ faˆ geuꞈ a ve, faˆ cheꞈ a ve, faˆ cheꞈ caˇ ve naˉ, cheꞈ caˇ ve naˬ kuiˬ aꞈ hawehˆ teˇ hpaˍ yuˇ ehˍ te chehˇ a ve, maˇ awˬ maˇ suh sheˍ. A lo yawˇ haˍ k'aˉ jaˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ chi taˆ taˍ leh shoꞈ piˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo suh ve ceˇ. Chi hk'e te suh ve g'a mawˬ ve teˇ nyi taˍ leh yawˇ nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ sha g'a-oˬ. Lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve, chi hk'e te suh ve k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve, oˇ bon yehˬ hk'aw maˍ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'o teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi awˬ chaw moˍ geh hpehꞈ chehˇ ve k'o chi hk'e teˇ ceuˬ, yawˇ hkanˍ maˇ g'a-oˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ chi hk'e ve htaꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, Calcutta venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve, g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ sister ceh tiˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh mother hpehꞈ la ve le. Awˬ e lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ daꞈ ve chi ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh shu kaꞈ g'a ga piˇ ve hk'a shuˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ te ve, yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve g'a hkanˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ kuiˬ bon bawˇ yeˇ taˍ teˇ hpaˍ te ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh paw la ve yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ yeuˇ yeuˇ te leh g'awˇ baˬ ve miˇ maˆ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ tuˬ cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaw ve, hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve, awˬ guiˬ k'oˆ tzuhˆ ve a naˍ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ gu piˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, laiˉ ceuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ te ve, yawˇ coˇ caˇ jaˇ, yawˇ te jaˇ, yawˇ shu yawˇ htaꞈ ga jaˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, 1979 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Nobel Peace Prize tehꞈ k'oˆ ve Nobel ငြိမ်းချမ်းရေးဆု yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve, Mother Teresa hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ taˍ ve, chi hk'e Nobel suh piˇ ve teˇ haˉ gaˬ k'o, ha lehˬ a k'a taˍ uiˍ taˍ mvuh leh pawehˇ te ve caˇ pawehˇ cawˬ ve dollar 7000 peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ ve, haˉ pehꞈ hpu ceh pehꞈ k'o ngaˬ maˇ heuˆ, ngaˬ maˇ caˇ, pawehˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve. Oˇ yawˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, ပုပ်ရဟန်းမင်း lonˉ Paul le, caˬ bon lonˉ Paul, India mvuhˇmiˬ ca guiˇ la htaˇ yawˇ ve kanˇ yawˇ ciˇ ve law. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo taˆ la ve India mvuhˇmiˬ lo yawˇ ciˇ toˇ ve kanˇ chi awˬ leh meuˇ gaˬ leh Mother Teresa htaꞈ piˇ a taˍ ve, kanˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ pfuhˇ nyi, hk'aˬ ma pfuhˇ le, hk'aˬ ma cawˇ ve le, haw haw, chi yoˬ teˇ maˬ te a k'oˆ leh oˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ haw a leh hk'e le hkiˬ tuꞈ a naˍ awˬ pon naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ maˬ te a taˍ ve, a shaꞈ 87 hk'awꞈ htaˇ gaˬ leh yawˇ suh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ caˇ paˍ le yaˇ cuˬ shi fuiˉ kuˆ nyi naˉ le laˇ awˬ hkawˇ k'o laˇ cuˬ shi fuiˉ kuˆ nyi hk'e ve teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a biˇ hpoˆ laˬ leh hawˬ ve, Yawˇ Mother Teresa awˬ hk'aw leh ngaˬ hui India mvuhˇmiˬ ve awˬ e lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ leh yeunˇ leh te piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le. Bon hkawˇ htaꞈ hk'a caˇ e a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve. Bon hkawˇ htaꞈ hk'a caˇ e a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw sha laˇ k'oˆ ve, maˇ sha tehˬ tehˬ ve haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw coˇ caˇ leh bon hkawˇ htaꞈ hk'a caˇ e na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve yoˬ le. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ law le. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve online hk'oˆ na ve hk'a peu-eˬ bon hkawˇ chi htaꞈ na g'a leh awˬ hk'aw leh bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ coˇ caˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ law ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve le, teˇ pun yuˬ k'ai ve, teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ ce ve, teˇ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ kuiˬ lo ce ve, teˇ hpaˍ aˉ chu buiˇ lo ce ve, teˇ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve, shehˆ awˇ pun pun a k'o shehˆ pun hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ aꞈ tawˆ la ve chaw hk'aˬ ma ma k'awꞈ tawˆ la le. 30 pun, 60 pun, 100 pun tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ na g'a kaꞈ, teˇ pun-eˬ na g'a laˇ k'o, na g'a ve oˇ teˇ maˬ chaw awˬ ha hpu awˬ bon cawˬ ve law le. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve ceˇ, tiˇ te peˬ gaˇ ve ngehˇ tehꞈ taˇ naˉ na-e le k'oˆ ve chi ma hkawˇ cawˬ ve. Suhˆ cehˬ lonˉ oˇ teˇ cehˬ teˇ hpaˍ ngaˇ hk'a biˇ hpoˆ hpu g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hk'a caˆ a shaꞈ teꞈ a ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ chaw chiˇ ma ma awˬ bon g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ le. Yoˇsehꞈ ehˉ teˇ g'aˇ ve htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ le, hk'aˬ nyi g'aˇ le, 66 g'aˇ. Yawˇ leh yawˇ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ pawˆ a k'o 70 g'aˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ teˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ kui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaꞈ ma hpehꞈ le, awˬ bon g'a ve, oˇ hk'e le ve awˬ bon, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw geh G'uiˬsha keu piˇ a ve k'oˆ ve, ceh pa chi hk'e le ve awˬ bon cawˬ ve chaw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ jawˇmawˇ ma hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Eˇzaˍraˆ maˇ k'oˆ, Neˍhaˍmiˆ maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ, laˇ venˇ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ teˇ naꞈ kaꞈ jawˇmawˇ ca hpehꞈ aˉ ve pa taw, jawˇmawˇ ma ca hpehꞈ aˉ ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ e lonˉ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ lonˉ, ngaˬ hui ve awˬ pi lonˉ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chaw, bon yehˬ te tuˬ hpu piˇ ve, laˇ venˇ kawˍ tuˬ hpu piˇ ve, chaw awˬ g'aˇ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ leh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, Eˇstaˆ teˇ g'aˇ pa taw chi hk'e le ve k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ bon g'a g'a taˍ ve k'oˆ ve, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ceh-oˬ, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ a k'o, nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'a leh, nawˬ awˬ bon g'a ve chi shu awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ k'ai ve, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha te teh taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a caˇ-e a shaꞈ teꞈ ve kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gaˬ-e tuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ g'a mehˍ. Haꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ, hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ, g'a coˇ caˇ ve yoˬ, g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ ve yoˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le g'a tcuh gaˇ jaˇ le. Hk'a peu-eˬ maˇ g'a kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a ve pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Bon hkawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve hk'a caˇ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chiˇ aꞈ leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ve g'uˇ suhˍ k'ai suhˍ, laꞈ kaꞈ maˇ yaˇ hui bawˆ daꞈ kuiˬ k'ai lo, yawˇ ve laꞈ ca pfuhˇ taˇ sheˍ taˇ sheˍ, ca paˆ htaˇ bawˆ tuˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ ca pfuhˇ taˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai lo k'ai lo. Yawˇ ve mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ pon, bawˆ daꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai-oˬ. Neˇ haiˬ ca paˆ htaˇ laˇ hk'a gaˬ, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai bawˆ k'ai. Ngaˬ hui a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, jawˇmawˇ awˬ pon maˇ bawˆ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai sheˍ, maˇ bawˆ tuˬ ve, jawˇmawˇ ve maˇ yaˇ-oˬ yoˬ. Laꞈ kaꞈ ve maˇ yaˇ, jawˇmawˇ ve maˇ yaˇ, ca paˆ tawˇ daꞈ tuˬ, laꞈ kaꞈ ve htaꞈ chi taˇ ve hk'aw lo, g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai sheˍ k'ai lo. Maˇ paw lo Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'a hu peuˬ tuˬ yoˬ. Shiˍ uiˍ tcuh g'a yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ pon, bawˆ daꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai yoˬ. Neˇ haiˬ ca paˆ htaˇ g'aˇ hk'a gaˬ, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai bawˆ k'ai. Ngaˬ hui a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, jawˇmawˇ awˬ pon maˇ bawˆ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai sheˍ, maˇ bawˆ tuˬ ve, jawˇmawˇ ve maˇ yaˇ-oˬ yoˬ. Laꞈ kaꞈ ve maˇ yaˇ, jawˇmawˇ ve maˇ yaˇ, ca paˆ tawˇ daꞈ tuˬ, laꞈ kaꞈ ve htaꞈ chi taˇ leh hk'aw lo, g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai sheˍ k'ai lo. Maˇ paw lo Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ. Shiˍ uiˍ tcuh g'a tuˬ yoˬ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ htaꞈ sheh k'ai tuˬ awˬ pon, laꞈ kaꞈ ve htaꞈ ca taˍ ve cawˬ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'uˇ suhˍ, laꞈ kaꞈ maˇ yaˇ hui bawˆ daꞈ kuiˬ k'ai lo. Yawˇ ve laꞈ ca pfuhˇ taˇ sheˍ taˇ sheˍ, ca paˆ htaˇ bawˆ tuˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ ca pfuhˇ taˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai lo. Yaꞈ nyi k'awꞈ jaw hk'oˆ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve shaˍ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ htaˇ po htaˇ laˇ ve hkawˇ kaˇ ha moˍ caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ mvuhˇ hkawˇ mvuh paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh peuˬ piˇ tuˬ ve k'a meuˇ le naˍ baꞈ 172 maˬ. K'a meuˇ le naˍ baꞈ 172 maˬ. Teˇ nyi le ngaˬ peu chehˇ ve yawˇ ve awˬ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.